mob li lawm ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li, Ob, tus neeg uas tso cov khoom tuaj no mas yog ib tug neeg uas txawj lawm na. Tus neeg no mas yeej tsis dog dig kiag li os. Tuam Leej Kuab thiaj li muab kiag ib daim ntaub dub coj los txheev kiag khawv koob tag nrho, hlawv kiag ib tug tswm ciab, muab daim ntaub dub ntawd npog kiag rau tus tswm ciab tag nrho xwb, daim ntaub dub ntawd ciaj nrov pleeg ncho pa luj, nplaim taws ciaj liab ploog tam sim ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li muab khwb nplho rau Yaj Tswb lub duav tag nrho xwb, ua nws cov nplaim taws tuag tag nrho. Daim ntaub dub ntawd mas ncho pa dawb paug xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li muab kiag nws lub tswb neeb coj los txheev kiag ib zaj khawv koob, so zog qhov txhia chaw tsis mob, so kiag ntawm Yaj Tswb lub duav ntawd mas mob nkig nkuav tshuav tu xwb ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li muab kiag lub tswb neeb coj los so kiag qhov mob mob ntawd uas tshooj kiag daim ntaub dub sab saum no. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws lub tswb neeb ntawd so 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 tib pliag tib rub nrov nplhawj los mus xwb, ua cas poob nthav ntawm daim qab ntaub dub uas qhwv yawg Yaj Tswb lub duav ntawd rau hauv no. Tuam Leej Kuab saib no ua cas yog tib tug txha qaib luaj nkaus li tus rawg, ntev nkaus li ib tug ntiv tes. Tiam sis tus txha qaib ntawd mas tib tug lwj lwj kas mas tseem npau xi xwb, xiav lus tsw lwj ntxiag xwb. Thaum ntawd ces ua rau cov neeg pom ntawd mas ceeb tag, thiab ua rau Tuam Leej Kuab los xav tsis txog hais tias